Assalamualaikum Bunda. Bagian akan membuat obat batuk alami. Bahan-bahannya kunyit dan madu. Kunyit berwarna orange. Dalam bahasa Inggris dibaca orange. Cara membuat obat batuk alami. Kunyit dan kunyit. Pertama, kunyit ditumbuk. Setelah halus disaring. Kemudian dikasih madu. Setelah itu diaduk. Jadi teh. Apa Mas namanya? Udah. Obat batuk alami. Berat sekali. Dadah. Assalamualaikum.